Йо. Меня зовут Анастасия, и я всех приветствую на моем канале. Я надеюсь, вы уже подписаны, у вас уже нажат колокольчик, и вы обязательно напишите мне комментарий после просмотра этого видео. Ваши сердечки и комментарии очень помогают развитию данного канала. Сегодня я бы хотела поговорить на такую интересную тему, для меня интересную, потому что это часть моей жизни. Я не знаю, зайдет это вам или нет. Обязательно напишите, интересно ли снимать подобные ролики еще или нет. Так о чем же я хотела поговорить? Хотела я поговорить по росписи по ткани. Сегодня я села сделать себе очередную вещь, да, эксклюзивную, так сказать, расписанную мной собственноручно. И подумала, а почему бы не снять ролик о том, как это делается. Конечно же, подробно, со всеми комментариями сегодня я снимать не буду, но если это надо, то обязательно сделаю. И о красках мы тоже говорить не будем. Я просто покажу, как поэтапно, без каких-либо комментариев, я это делаю. Ой, извиняюсь. Я уже расположила на планшет, натянула на планшет сумку, а именно ее шопер я собираюсь расписывать. Что-то он у меня какой-то волоснятый. Это новая сумка, совершенно новая, ей не пользовались. После того, как я ее купила, я ее постирала, повесила, высушила и вот нанесла изображение водорастворимым карандашом. Но, по сути, это можно сделать обычным карандашом. Если что, это не моя авторская иллюстрация, это вольная копия одного из иллюстраторов, я укажу в описании. Вот. И сейчас под какую-нибудь музычку я покажу, как я накладываю цвета, как именно я действую. В общем, приятного просмотра! I got trapped in your eyes the moment you looked at me. From across the room, those eyes kept following me. Something popped in my brain, now baby only you I see. Feels like I'm going insane and only you can save me. Feels like I'm drowning in ocean's blue. Baby, come on, baby, baby, come on, let's go. I'm losing control, all the lights in the space keep jumping around, all I see is your face. But you're moving closer, no time to escape. Your hand on my shoulder shoots me into space, and I can't deny how badly I need you now. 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 You take away my breath now, boy. Don't you dare steal my heart now, boy. I know you're something that I'll enjoy. Move a little bit closer now, to some place where there ain't no crowds. I wanna get to know you right here and now. I got trapped in your touch the moment you took my hand. Led me all the way to the ocean sand. You told me don't worry as the moonlight glared. I pulled you in close, whispered I'm not scared. I'm losing control, all the lights in the space keep jumping around, all I see is your face. But you're moving closer, no time to escape. Your hand on my shoulder shoots me into space, and I can't deny how badly I need you now. I need you now.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
Теперь, когда готов основная заливка, перейдем к деталям. Take it easy.
storm inside my head. It's getting me in trouble, baby, and I can't break away. I thought that I could keep it low. Take it easy, take it slow. We ended up just like before, so take it easy, take it easy. I thought that I could keep it low. Take it easy, take it slow. We ended up just like before, so take it easy.